Bharatiya Janata Party asong pen election rally amei lapen mass joining amei kepadopon. Harsing Ingti pu amonit keso parpik ajok ahem asor pen kerap kachohang. Amser pathu aklam along BJP election rally ajai amei kepadopon. Bharatiya Janata Party asong pen election rally amei lapen mass joining amei kepadopon. Jangmi pon niphai 10 arni, lakha 14 Korkanthi constituency keparlo, Nihanglangso jutang aklam along Bharatiya Janata Party asong atum election rally lapen armu kachepok amei kepadopon. Bangso amei Korkanthi BJP Mondol Committee a President Doloi Ingti pen chariponsi, aluhi aman pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang, MLA Dorsing Ronghang, MLA Bidya Sing Engleng, MP barim Horen Sing Bey, Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Raju Tisso lapen penang an man pen kedo kethe keding atum chetongdun rinti. Labangso amei along APHLC lapen Congress asong atum pangrompet pen bang 200 arat BJP asong along chepa-okdun. Lasonsi non kevangji MP kilik along BJP asong pen kachetoidun Amarsing Tisso aphan ke-ongdung avote pen kepahaiji aphan ta vote hangpipon. Alangliphan pahailote Langlokso arat aphan ration card, Ayushman card lapen Ujjwala gas heihui akejoi pen ronponpo pusi CEM pen lamchak chipipon. Samelangso pen Ranjan Terang nangkepali abirta, Malong News. ওলাই আহিছে যে নৰেন্দ্ৰ মোদী তৃতীয়বাৰ কাৰণে প্ৰধানমন্ত্ৰী বনোৱাৰ স্বাৰ্থত ৰাইজে ওলাই আহিছে। আপোনালোকে দেখিছে প্ৰত্যেক সমষ্টিও বেলেগ বেলেগ ৰাজনীতি দলৰ ত্যাগ কৰি আমাৰ ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীৰ যোগদান কৰিছে। গতিকে কাৰ্বি আংলং ৰাইজে আপোনালোকে জানে সহজ সৰল মানুহ, যে সকলো জাতি জনগোষ্ঠী মানুহ বসবাস কৰা ইয়াত সহজ সৰল মানুহ। গতিকে ইয়াত মানুহে মিছা কথা ক'লে বেয়া পায়। গতিকে কংগ্ৰেছ আৰু বেলেগ বেলেগ ৰাজনীতি দলে যে বহুতবাৰ মিছা কথা কয়, নিৰ্বাচন আহিলে তেওঁলোকে গাঁৱত আহে। Harsing Ingti pu amonit keso parpik ajok ahem asor pen kerap kachohang. Nijang Karbi Anglong lakha kethom Chinthong constituency keparlo achom kimi amekar Harsing Ingti kedamtang penang an achiklo pen keso kecholonglok ajok ahem asor Kaku Hansepi ahin pen Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen kethe keding atum aphan kerap kachohangpon. Kedamtang penang an aningkan pen Harsing Ingti abang keso kecholonglok ajok keso kechelangji aphan longle phelang chejorsi keso chelangponbomlo. Puthot pining 2024 asengkan abang alangli keso parpik ajok Nagaon rongsopi GD Hospital alongsi alangliphan chelangponbomlo. Bonseta alanglitum ahem keduk pen ajoksi kechelangji aphan kasiksak thepiklo. Lapen alangliphan ICU along loksi kebi ajok penang an atangka damlo. Lapen ahem ahormu chejor-iklap ajok dihin tame kadure thektiklo. Halapu keso abang ta memerek ajok hospital pen kachevanji aphan anta tangka avedet ajok kerap chohang nangkoklo pusi kesodet ahem asor pen than pachinipon. Sonsi alangliphan kerap kepale nangji adim account number 7421010051966. Account holder name Kaku Hansepi. Chinthong pen Longki Bey nangkepali abirta, Malong News. Ai avedetlo. Mane neli hem ta keduk, sok ta ave, sang ta ave, chojun ta pani si het si kejut lang, la ta bang edon sang elin, edon voi jon lahai si bang nangrapdun, don rap lapen jirpi jirpo la chingkidun pen nangrapdun, amatsi chojun bang chojun thekdetlo. An keso bang aphan abang chevan thekthedetlo. Lasi nanglitum aphan ta nangchoningri dun ke lapulo. Tangte ladak Chinthong local MAC. Amser pathu aklam along BJP election rally ajai amei kepadopon. Nijang Karbi Anglong lakha kethom Chinthong constituency keparlo Amser pathu aklam along Jangmi niphai 10 arni BJP election rally ajai amei padopon. Bangso ajai amei along aluhi aman pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang chetongdun. Son thakthaksi MP barim Horen Sing Bey, MLA Rupsing Teron lapen MAC Abhijit Kro atum chetongdun rinti. Sonsi labangso amei along non kevangji MP election ahut BJP asong aphan ke-ongdung avote pen kepahaidunji aphan bidi sore chethan chimumpon rinti. Kedamtang Chinthong constituency along APHLC asong pen kethordun abangphu Sarim Bey lapen ari asangho atum APHLC along klemrapet damrapet atum pen chenglok Congress asong Chinthong constituency along Mondol Secretary Welbas Sela pen ari asangho atum sitame BJP along chepa-okdun rinti. Vothatlangso pen Khorsing Teron nangkepali abirta, Malong News. World Wildlife Fund India atum pen Northern Eastern Range Silonijan aphan logistic item kepajirpon. Jangmipo niphai sirkep arni Northern Eastern Range Silonijan office along World Wildlife Fund India atum kedamtang ahut Karbi Anglong lapen kaprek along sitame Forest Department atum nampi along Marat Longri mate Wildlife Sanctuary arlo methang asai kecheklem dambom ahut katora thetan heihui along cherapdunbomlo. Lasonsi niphai sirkep arni lethot Northern Eastern Range Silonijan along sitame WWF Senior Landscape Coordinator Pranab Jyoti Bora WWF India pen logistic mate akenangsot ahormu forest atum aphan pi pajir tekang. Sonsi alanglitum ahin pen GPS hini, binocular phli, camera traps phli, camping tents humni, LED torchlight phokep, rain suit pak toknerkep ra nerkep, winter jacket pak toknerkep ra nerkep, solar LED lantern kep, SA Pranab Teron arideng pi pajirpon. Laso pen Forester 1 klembangphu lapen do-an ingnam raikom asaikhi atum arve arni kangting siring pen ingnam arlo sai kedam kasiksak pen kejokji aphan chepajir ajai mek enpon. Bangso along SA Pranab Teron kachepahemphupon amei along Forester 1 Dorsing Timung pen mei kepha alamthe thanpon lapen kejutsi Deopani Forest Beat Officer Razia Lekthe pen kachoro alamthe jaiponsi mei mesen pen pajutpon. Hanjanglangso pen Egyptian Rongpi nangkepali abirta, Malong News. আমাৰ কাৰ্বি আংলংখন কালচাৰেল আৰু natural heritage সদায় চহকী এখন আমাৰ ঠাই। কিন্তু আমাৰ সেই সুৰক্ষাখিনি দিবৰ কাৰণে আমাৰ বহুত সময়ত বিভিন্ন ধৰণৰ অসুবিধাৰ সন্মুখীন হয় আমাৰ, বিশেষকৈ আমাৰ বনকৰ্মীসকল। আৰু সেইখিনি যাতে আমি তেখেতসকলক ছাপোৰ্ট কৰিব পাৰোঁ, সেই উদ্দেশ্যে আমাৰ ছাপোৰ্ট, আজি ইয়াতে আমাৰ নৰ্থ ইষ্টাৰ্ণ ৰেঞ্জৰ ACF sir আৰু ষ্টাফক আমি তেখেতসকলক দিলোঁ। আৰু এই ৰেঞ্জটো দুখন গুৰুত্বপূৰ্ণ wild life century আছে, গৰমপানী।